kamanami dohot inanami naing pukau tama partangiyangata di bagasa Bornginon adoraksoi hu pabuah hamima songon susunan acara di hita na parjulu taparadian non edeta sian 515 ayat sada dohot ayat 2 dungi fotum na mangihut epistel sian sada kronika saplonom ayat 30 sada rodi ayat 36 molo di hata Indonesia 1 Tawarikh 16 ayat 31 sampai ayat 36 dungi marede 435 ayat sada jamita sian Efesus bidu 5 ayat 15 rodi ayat 20 sada marede 440 ayat sada dohot ayat 2 disimahita non papungu pelean jalana parpudi tangiang pelean dohot pasu-pasu songonima susunan acara di hita adorakso tapuka jumulu mahita martangiang di bagasar rohat tabi martangiang mahita. Amin. Taparade deta sian buku ede 565 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Marulup-ulup tu debata maho ali sadok tanoon. Edeho kamuma hamuliau di guarna, marmulia baik kamu puji-pujian na. Dok kamu mamadok debata, tung nasok kaldo akapabahenamu. Binahin ni hinatibul ni gugum, ikon marsobatuho akamusum. Haleluya, martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus, Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluho kodudu sa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disodangiho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheomi. Dakpola bemabiar hami midahamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausatodo hami sian hahulumot tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargugui mahami, mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapoko di bagasan haporsiaw na mangulu, pay masahat tami tulabungmu. Amen. Epistel di Partangiangata di bagasan Bornginon, Laos Oma nagabe turpuk jamita di mingguta
Minggu Jubilate, sian buku sada kronika bidu 10 ayat 30 sada rodi ayat 36. Tajahama marsikat sorin. Ikon marlas niro hama atong akalangit. Jala marulupulup tanoon. Jala pabuah-buah hamuma di tonga-tonga ni akaparbigu. Jahubado raja. Marulupuluk madisi sudi akahau ditobak di adupan ni Jehovah. Ainunga ro ibana laho manguhum tanoon. Jaladok kamuma tupahi ma hami ali di batani hatuaun nami. Jala papungu jala palua hami sian akabangso parbigu. Asa hu puji hami guarmu nabadiai. Jala martanggulhon puji-pujian nami hami. Rapita majaha di ayat 36. Pinuji majahoba debatani Israel. Sian na saingan sahat rodi saliling-liling na. Jala rimbang soy madok. Amin. Jala puji-pujian di Jehovah. Ima sahat ni hata ni tuhata, mertua dona tu mangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amin. Maredehita sian buku edeta 435 ayat sada. Martangiang mahita, asini rohama dihamu doho dame, nasiat debata amata, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tuhata nagabe jamita di partangiangata bornginon, laos turpukoma nagabe epistel di mingguta, Minggu Jubilate, sian Efesus bidu 5 ayat 15 rodi ayat 20 sada. Hujahama dihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songonom mahatani tuhata. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulaun muna. Songon akan nama roha. Unang ma songon aka na hurang roha. Parhasya kamu matiki ai ari hasusa ado nuaing. Dibaheni unang ma gabe maoto hamu. Alai atusi hamu ma manang dia lomoni rohani Tuhani. Unang mamabuk kamu bahenon ni anggur ai hamagoad do di bagasani. Alai goktod di mahamu. Hatahok kamu ma sama hamu aka edde pesalmen. Aka edde puji-pujian dohot edde partodion. Eddehon jala puji hamu ma Tuhani di bagasan rohamuna. Manok tong mahamu madok mauliate. Siala saluhut tu debata ama
di bagasan guarni tu hata Yesus Kristus. Ima hatani tu hata. Di hamu aka amanami dohot ina nami, dukon gabe sihuton Kristus hita, totu nguluta dang buibe holan nguluna sekedar. Dukon gabe hala Kristen hita, dukon gabe sihuto Tuhani hita, tang buibe nguluta holan ngulu sekedar. Hidup sekedar. Molo di hata Batak, didok rupani asal mangulu. Dak suku be, holas songoni. Molo holan asal mangulu, akamang dohot tamuinang, dus di songong gadong. Gadong, tatada do gadong, ubi. Jadi holas sinapak kon ibuti, tualamani, disapat kon tutanui, tubudoy. Nidanggurhon, tutano, tubudoy bana. Alay ingot tamuma, hola sekedar tubuh deh. Paling banter hola bulung naido na buhi tapuon. Ipe dakse bagus manang seindah manang se hebat kualitas ni na betul-betul disuar rupani dipersiapkan. Imana nidok na hidup sekedar asal mamangulu. Hamu kadongan jala molotung marparbue pe gadok si songoni natarsordwe. Kebetulan. Jadi disuan ibana songoni disapak ko tubuh bamolo marparbue. Puji Tuhan. Alai imana nidokna parbue na kebetulan. Kebetulan natiki didanggurhoni ibana tutano nadinggan balos marparbue. Ima contoni ngulu na sekedar. Hamu aka amanami dohot ina nami. Itu sebabnya dikatakan di sini sebagai anak-anak terang, songon aka anak hatiuro kita. Jadi status ta nggak berubah. Kalau berubah status, tanggung jawab juga pasti berbeda. Kita disebut sebagai anak-anak terang. Anak hatiuron dohamu. Alani songon aka anak hatiuron sebagai anak-anak terang. Bagaimana kita dan apa yang harus kita perbuat. Sebagai anak-anak terang, bagaimana kita sebagai anak terang. Dan apa yang harus kita perbuat sebagai anak terang. Di bagasa trupukon, adong manang napiga rupani didok, na parjolo bagaimana kita hidup didok Apostel Paulus ikom marroha. Molo di hata Indonesia berekamon non terjemahannya, arif. Gabe diperhadapkan hatai tu nahurang roha. Jadi tabereng marupani hidup arif dipertentangkan dengan bebal, hidup yang bebal. Jadi akan nahurang rohai akan na bebal dui. Akan nama roha imana nidokna na arif. Jadi dengan kata arif itu molo biasana tabigi akamang do tamuinang selalu kata arif diikuti dengan kata bijaksana. Makanya jujut tabigi arif dan bijaksana. Jadi orang yang arif halak nama roha ima akka halak nama bisuk. Jadi di Bibel Taipe say jujut do songoni didok marroha mahamu. Namar lapatan marbisuk mahamu. Akka halak nama roha. Buru nama roha, anak nama roha, suami nama roha, istri nama roha. Unang marroha-roha. Ikom marroha dohita mamereng akan nama saon. Itu yang mau dikatakan. Marroha mahamu ninna
di hatani tu hata. Iko maroha do hita mamereng akan amasaon. Unang gabe songon aka status ni akadongan na perpudion didok rupani molo tapai hutihut tajaha. Kenapa orang gila tidak mampan corona? Mereka sehat-sehat katanya. Tapi orang sehat jadi orang gila. Nah, jadi molo adong orang sehat jadi orang gila, anggau madok dus de do nasomarroha. Alanina perjulu di juhut tuhita ikon gabe akajol manamarroha dohita. Anak-anak Tuhan itu adalah orang-orang yang arif dan bijaksana. Jangan menjadi bebal. Hamu kadongan saha porseaun napadua hodido pergunakanlah waktu. Karena hari-hari ini adalah jahat. Ari hasusa ado nuaing. Parhasia kamu matiki. Jadi saya jujuk do binigi rupani, aduh hurak tikyo na teh inna. Aduh liling na iya teh inna. Apalagi di situasi tanuaing, boy do halak merasa jenuh, merasa lama sekali. Seolah-olah bagi dia waktu itu lebih daripada 24 jam. Tapi bagi orang yang sibuk, halak nama rohana kiningani, dia merasa, waduh waktunya terlalu cepat. Waktunya berlari begitu cepat. Sahirana hurang 24 jam. Padahal waktu kita sama. Sama-sama 24 jam. Hari-hari kita sama. Dan gabe alapadita au gabe diliot au 26 jam. Hamua karuas ni huria hola 24 jam. Daun, sarupa do. Tinggal bagaimana kita maparhaseak tikii. Bagaimana kita mempergunakan waktu itu. Taingot di sodang napa biar-biar hon Apostel Paulus. Karena hari-hari ini adalah hari-hari yang jahat. Hari hasusaat do nuaing. Akan nama roha ikon gabe kesempatan do situasi na adong nuaing bainonna. Jadi di sada sisi las do roha berek kamu mah ala ni masa koronaon, ala ni masa-masa karantinaon, gabe gudang do akaina na gabe malo mabain kue. Gudang do akana boru gabe dia tusi manuci. Gudang do aka ama gabe olo mangalopa. Nasolo yan. Hojo mangalopa molo inatay lopa ma ina. Jirang mga kita noni na baunang, lawan no tula pumangan, ini narupan. Nuaing, bagi sebahagian besar saya yakin ini kesempatan yang baik untuk mengolah. Adong do nagabe berkebun, adong hidroponik, adong napature akakubuna di samping jabuna. Ngasanga ditapu nuaing. Molo tabereng rupani dia ke media sosiali berlomba-lomba menampilkan karya masing-masing. Saya pikir bagus sekali. Hamupe, muluboy tiap hari patudo kamu. Jala muluboy pa buah hamu tu hami. Asai tor hu SMS hu WA tong. Itor dikirim. Yarong dosa ada ruasta. Ipatuduhod di Facebook. Ngasai be es krimin na. Itor WA kirim ke rumah niku itor dikirim. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Jadi las doroha. Ima namar roha. Gabe di parhaseang tikii. Gabe malo mabay kue. Malo patureho jabuna. Jadi adong domadok. Nggak pernah lagi saya begini. Tapi sekarang jadi begini katanya. Allah itu akan sama roha, gabi hasusado tikyon nuaing, gabi ju rohana. Lo jaibana makomentari akan nauli na binani donganna. Hape halak loja mabain na dinggan, nau mamusieto. Jadi gudang do halak nuaing, loja mengkritik makomentari akan na dinggan na binani donganna. Ale na binani na peswadong.
Napatuluhon didok unang mauto. Jadi kata-kata bodoh ini menurut saya kasar sekali, tapi itu yang dikatakan unang mauto. Cukup mamanuk sioto, margohar naoto. Jadi molo sapi do tuhita didok, oto maho, bodoh kawin na. Saya hira na sutar jalur rohat tadui. Alani dipaingot songon akka anak-anak katiuron unang mauto hita. Kesempatan dood dihita mengatusi lomo ni rohani Tuhani. Apa sih kehendak Tuhan? Ahado lomo ni rohani debata naikon atusata dang lomo ni rohata dang lomo ni rohani portibion. Kalau kita melihat dari sisi Tuhan, melihat dari sisi Allah semua yang terjadi ini, bagi saya ini kesempatan yang baik juga. Terus terang aupe gabi gudang do marsiajar diaka nama saon. Mudah-mudahan pe hita songoni marupani. Marsiajar memakai tiki, marsiajar berkarya. Mungkin adong do ulau ni nasohya bitaula, dung koronaon gabi taula. Gudang aka na positif. Na paupato didok unang mabuk anggur. Unang mabuk anggur. Hamu kadongan saha porsiaon buasa didok unang mabuk anggur, boy do dia kana somarroha, gabi kesempatan. Tiki na gudangon, na sehola di jabon, gabi kesempatan mabuk anggur. Mabuk-mabukan. Alai sebalik na didok, goktod di mah. Alai, mana unang gabi tod-todion. Penuh dengan Roh Kudus. Di botohamu do akamang perbedaan dohot persamaan. Naginuhan ni todi doho naginuhan ni anggur. Perbedaan na asataboto yang satu dilarang, yang satu lagi diperintahkan. Yang dilarang itu jangan mabuk anggur, yang diperintahkan penuhlah kalian dengan Roh Kudus. Goktod di mahamu. Lalu persamaannya, perbedaannya, yang satu untuk pekerjaan baik, yang satu lagi untuk kejahatan. Aida ngadong molunung nga mabukalak merdala pedaktik kosbe. Olo do maju selangkah mundur dua langkah. Bulat do dibereng alai perasaan na sesongom matanyari. Idupin na gabilidok bulat do leman ang matanyari inarupani. Dia tidak tahu lagi membedakan yang mana bulan, yang mana matahari. Tidak tahu lagi membedakan mana terang, mana gelap. Jadi hiadu disadetiki ala mabuk amatai mulak matujabu manuguk nai. Aidang dibuka inata bepitu atarpudum. Jerong biang na laus terpudum may bana ijuluni pitui. Ina terpudumi bana huroha gabi sesongon nangur madiang go biang nai. Hosania matay, didilati ma. Idilati hurum nai. Dukehe iba na manugu nai. Lau mamusietong, tulapo, botari nai. Bersaksi may bana, tuak kadongan na. Wah, ang guau di jabu hebat do, inata. Nakpe mulak manugut, nakpe mabukau. Ang goholong di rohanay di patuduhod do tuaw. Pahebat-hebat tokoin na dongan nai ido. Ayasal mula ka nok peterpudum. Tong do diumma inataw. Yumay duawin. Sahak maberitay tu inata. Burjudo hoate tu amatay. Tu amatam nak pesongoni pangalahona. Tong do say dicupoy banain na. Romay nate madok. Sadihari uciumi. Tuarin na mulak. Siya po iba na pola sa pimabuk. Merasa do iba na diciumin na. Silek kido mangumain. Happy biyang naido mangumay. Berek kamu ma. Molo nunga digohi anggur songoni ma. Alay molo naginuhan ni todi. Sa itu ulaw na ding gado ujung ni. Karena itu setelah penuh dengan Roh Kudus,
murid-murid Yesus setelah mereka dipenuhi Roh Kudus, lalu mereka bersaksi, "Dang mabiar na sida." Maka tidak ko Tuhani. Lalu persamaannya mana? Ada nggak persamaan mabuk anggur dengan penuh dengan Roh Kudus? Persamaannya sama-sama mereka dikendalikan oleh satu kekuatan dari luar dirinya. Ima persamaan. Namangihu takamang dohot tamuinang didok maredde mahamu. Lapatan na akahata ni edde ma dihatahon. Unang makahata gabus, akahata baraksi, hata sopisik, dohot akahata namang getei, hata nama bain haci rohana. Akahata ni edde ma. Jadi molo akahata ni edde tasiga tibuti jamita doi. Gu disi akka jamita. Ay molo HKBP buku edde Bibel kedua doi dido. Jadi lebih baik ketinggalan Bibel daripada ketinggalan buku edde. Jadi jamita do di bana akahata ni edde. Na paunopon manoktong madok mauliate. Tetaplah mengucap syukur. Jadi dang ala tabu didok mauliate. Dukso tabu bidang do pinahulumi. Inna. Baik enak tidak enak tetaplah mengucap syukur. Mengucap syukurlah senantiasa. Mengucap syukur selalu. Na papituhon masyuluan. Molodang masyuluan ba masyaloan. Di hata Indonesia didok masyuluan ni merendahkan diri, merendahkan hati seorang dengan yang lain. Jadi marhiti-hiti na masyuluan gabedang masyaloan. Marhitei doon nung gabi masyat tusan. Alay mo lodang masyat tusan, bodo gabi masyat Tuhan. Alania kamang dohot tamuinang, pitu hal na disosohon marhiti turpukon, iko bagas doy tarsuan di bagasan rohata. Jala ido hataridaan ni naung sihuto Tuhan nau, anak ni debata, anak-anak terang. Margugo mahita, patulus sosa. Amin. Martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan, dihatam na kubigi hami. Suatu may tu bagasan rohanami. Bay mangulo nami hatubuan ni hatami. Asa di parbuhe honia kaparbuhe na dinggan. Parbuhe na tonggi. Parbuhe na buhi. Dayon nami. Dayon ni aka dongan nami. Pasu-pasu ma. Partangyangan na hupatupahami. Atik pe di bagas nami be haminuay Tuhan. Mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Pasu-pasu ruasmu. Siya dana na me rodi na magudang. Pasu-pasu akan na huulahami. Di hutan ang dibalian. Urupi hami Tuhan. Jala padaw ma. Wabah virus corona siya kami. Jala molotung di tonga-tonga nami pei. Margugo mahami. Pinarguguan ni asini roham. Mangadu pisah. Mauliate madiho Tuhan, marhiti anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku deta 443 ayat 1 dohot ayat 2 laus disoma tapapungo peliata. Songgot kami
patangiakon mapiliata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, patibulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangidu di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Didongani asini rohan itu hatta Jesus Kristus, dohot holong ni rohan asya debata mata. Dohot parsauran nito di porbadia mahamus saluhut na. Amen. Amen. Horas marihita saluhut na, dihamu akamang dohot tamuinang, atik tungadok si panganon, taparade, asara mangatom mahita dohot aka, anggota keluarga tabi, jala hudok kami ma, tuhita, mauliate, di haradiota madohot yaka, pertangiangan wek, pertangiangan lingkungan, di bagasan mingguon, di bagasan Bornginon. Horas marihita saluhut na.